Imodzi mwa njira zofalitsira mabakteriya ndi m'manja mopanda ukhondo. Ukhondo wa m'manja ndi ofunika. Ukhondowu umachepetsa kufala kwa mabakteriya ndi kuteteza matenda omwe amadzetsa vuto la sepsisi. Izi ndi zoona makamaka posamalira amayi apathupi komanso omwe ali ndi ana akhanda. Amayiwa akhoza kudwalika kwambiri komanso kumwalira kumene chifukwa cha matenda aakulu. Kusamba m'manja moyenera kumakutetezani inu ndi odwala anu. Tsatirani ndondomeko za bungwe la WHO zokhudzana ndi ukhondo wa m'manja. Sambani m'manja. 1. Musanakhudze mayi kapena mwana monga posisita pamimba. 2. Musanayambe kuchita dongosolo lililonse la chithandizo pa thupi la odwala monga potenga magazi okayeza. 3. Mukakhudzana ndi madzi a mthupi mwa mayi kapena mwa mwana, mwachitsanzo mukachotsa nsengwa. 4. Mukagwira mayi kapena mwana. 5. Mukachoka pomwe pali mayi ngakhale mutakhala kuti simunawakhudze amayiwo kapena mwana wawo. Mukafuna kusamba m'manja ndi sopo komanso ndi madzi, yambani kunyowetsa manjawo ndi madzi, kenaka pakani sopo. Kenaka tsatirani ndondomeko yotsatirayi posamba m'manja. Tikitani zikhatho za manjawo mozungulira. Tikitani kuseri kwa dzanja pogwiritsa ntchito linzakelo ndipo tsukani pakati pa zala pozilukanisa ndi zala za dzanja linalo. Lukanisani zala ndi kutikita zikhatho zanu. Tikitani kuseri kwa zala zanu mutazipinda pogwiritsa ntchito chikhatho cha dzanja linalo. Tsukani chala chachikulu pochigwira ndi dzanja linalo nkumachizunguliza. Chitani chimodzimodzi ndi cha dzanja linalo. Tikitani nsonga za zala zanu pa chikhatho cha dzanja linalo. Tsopano tsukuluzani manja anu ndi madzi a ukhondo, kenako awumitseni. Tsopano manja anu ndi aukhondo komanso otetezeka mokwanira. M'malo mwa sopo ndi madzi, mukhoza kugwiritsa ntchito zodzola zophera majeremusi zopangidwa kuchokera kumowa. Izi ndi zotheka mpaka pamene muli ku chipatala. Ngati mukugwiritsa ntchito zodzolazi, pakani m'manja ndi kutsatira ndondomeko yosambira m'manja yomwe ija. Ngati m'manja mwanu muli litsiro lochita kuonekera kapena mafuta, kapena ngati mukusamalira odwala amene akutsegula m'mimba, sopo ndi madzi agwiritsidwe ntchito m'malo mwa mankhwala ozola m'manja. Mankhwala ozola m'manja ophera majeremusi samapha mitundu yonse ya bakteriya. Kukhala ndi m'manja moyera nthawi zonse kukhoza kuteteza odwala anu komanso inuyo ndi anzanu ogwira nawo ntchito. Nthawi zina zinthu zooneka zazing'ono ndi zomwe zimakhala zofunikira kwambiri. Manja aukhondo akhoza kupulumutsa miyoyo.